Miqyaer lafkhoer nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan tiqpov parmawr dzoerlar maqsiq. Nymrcif ngar ngaeqlar laer ghae garkawv, aqjeq garkawv uqdzan lafkhoer-anr ngaeqluf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq zir, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq mrjeq mrkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Nymrcif nar 11 deuv tiqdeuv-anr khoflar dzeur-euq nga. 11 deuv tiqdeuv baqda mirnae, aqduimaf heugar-anr ngaq-anr khawf ni siqlar mir-a lawr. Facebook paw haw khawr nae YouTube paw haw teu aqjox beugar nga laer ma. Myaqmyaq tiqpav nar YouTube paw haw mawf nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar zmq-eu yawyaef, urler khawf ni yawyaef baqda mirnae lawr. Aerkhawf YouTube paw nar teunav nav-aer maqyaef-eu baqda mirnae khawf ngeur-eu jeq nga. Nar teumirnae hawlar-eu yawmyaq maqjawr nga de. Aerkhawf ni-aq tiqjeq maqngeur-a lawr. Ngaq-euq arpyar uqdzan nar, YouTube heu paw Aqkaq Zugos Mircar nae aertaq-euq YouTube heu hmq bae lawr. Tsawrhaq tsuif nuikhof maqjir maeqhu nae tiqpar ghaq laer loq nya laer aertaq-euq ma. Nar, heu bala tiqsiq lafkhoer taef-aer, heu bala siq lafkhoer taef-aer khawf ni-aq, 30 40 ghaq-aer ghaq ni saqmaq lar nga. Teu baqda mirnae, aqduimaf yawqghaq navluf laer yawqha Facebook yawqha cae laer boftaq gar lawr. Cae laer janrdav naeq de, yawqha Facebook yawqha laer cae laer janrdav naeq-awq lawr. Nawqha-euq Facebook lafkhoer 100 ghaq jawr nar 100 ghaq-anr keuv-ir, 200 ghaq jawr nar 200 ghaq-anr keuv-ir, 500 ghaq jawr nar 500 ghaq-anr keuv-ir nya taef-a de. Nar teu baqda mirnae ngar khawf ni-aq, ngar jir ya cae nga lawr. Ngaq-euq Facebook lafkhoer ya cae dav nga de. Ngar cae laer ya janr nar smq tsanr bae yale nga ngaq gharduq nar lawr. Nar teu nar beu ngar mrpaq-aer ghae-eu garkawv-anr tafler nae ngaeq ma de. Aryamq arciv yadawq nga lawr, ardanq bae ngae, aqcawq yawmyaq ghaq-anr maqir keuv-eu baqda mirnae heulof-aer, ngar jir ni heulof-aer janr-aer, aryamq arciv zmq laf zmq laf-aer dawqdawq-aer lof yale nga. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a de. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-euq dawq ya narhaq-euq baqda mirnae, aqduimaf-euq saflar maqaer, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur maqaer, ghaq anrlar taef-a, ghaq zalar taef-a. Tiqtiv-aer keuv nar dzeurlar ngae navmaqtser-aq, arcuiv-aq lavkawr nyalar mya ngaq-anr jir ni lawr, heugar cae laer janr-eu garkawv-anr tafler nae de. Nar kar no janr saqghaq dzeur taf nar khawf ni-aq nyiq sanr smq sanr laer parya cae dav ghae nga le. Ngaq gharduq cae ghaq dzeur ma lawr. Teu baqda mirnae, maeq-eu tsov-eu lafkhoer le ur dzeur ma. Tiqpov par-aer pov ma de, ngaq-euq aryamq, ngaq-euq laeqkaq nyaef pyeuf nga. Aqjeq garkawv uqdzan dzan ma lafkhoer ngaeq nga laer ngeur nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefzir, mirtsaq tanqkhawr khoertav-euq daefjeq daefkawv hawr nae, Miqyaer bawqtov lafkhoer-eu daefjeq daefkawv tiqkawv lof-aer maqdzoer ler nya-eu, tiqkawv lof-aer maqgawv ler nya-eu. Aerkhawf ni-aq dawrnaq-aer tiq ghaq tiq kanr can garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq mirkhanqzaq naeq-aer maqgawv ler nya baqda mirnae, aqjox yadaef yajawr nga laer-euq iqnan ngaeqlar lar ghae 11 kawv tiqkawv-anr lekeuv dzeur ma lawr. Nymrcif ngaeqlar lar ghae garkawv uqdzan dzan ma nar, maeqhu tsawrhaq maeqnanq pyeuf-ir-awr, maeqnanq tsawrhaq maeqhu dovlar-eu. Teu-aq mirkhanqzaq nuinoeq nae beugar-eu garkawv-anr tafler nae maeqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer mirkhanq tsawrhaq nar, Miqyaer nae maeqtaq-euq lof-aer yamr daef, yadaef caw, yamr caw gar aer dawqtsuif pyeuf mae. Aerkhawf nae mirkhanqzaq-eu tsawrhaq nar lawr, mirkhanqzaq-euq ghaqpyawq, mirkhanqzaq-euq nuinoeq lof-aer taq-awr nae daefcaw mrcaw-eu gar-anr taq-awr nae mrcaw-eu baqda mirnae, lawr Miqyaer-euq daefjeq daefkawv naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu aqbar mawrlar mae de. Teu baqda mirnae, mirtsaq daefjeq daefkawv aqjox ghae nga. Mirtsaq daefjeq daefkawv nar, nawr naqba tif za lof-aq, nawr aqcawq maeqshi yawf ler nya lof-aq, aqgeujeq khawf ni aqcawq maeqhu huq ler nya lof-aq, nawr-aq naqba tif keuvler nae aqcawq maeqhu nae aqgeujeq-awq ni yawmuiq jeq za taef-a laer maeqnaeq laf-euq mae. Tov-aer mae, ngar jir yawzaq-anr ngae nae huiqlar ngae jawr, aqcawq-euq khoertav uvlanr mawf nar, nawr sanqbof yawkhav khar ya dzaw de. Aqcawq khoertav nawr maeqhu huq mawf nar, aqcawq maeqhu, aqcawq maeqshi jawr, aqcawq maeqhu huq mawf nar, sanqbof yawkhav geu, sanqbof yawkhav dzaw khoertav nar, yawmuiq jeq nawq maeqnan caw tae lar taef-a laer aer-eu lafkhoer ngaq ha jir laejae laejae lawr. Aqcawq taqdawq nar beu taq lar laer nga nae lawr, tov-aer garjawr jawrjawr maqngeur ni, gardawr kanr, gardawr kanr can ma nae nga beu lawr, garjawr jawr nar beu-eu civ-aq lekeuv kawr mae nae tiqgar navnav nar lawr, gar ghof-anr maqngeur lawr ler, gardawr kanr le, le gharduq lawr nyiq pav pav le laer ghae ma. Aerkhawf tiqghaq navnav ngaq ha navmaqtser can kawr mae, seuqsaq pur yaeq pur laf dzaw dzaw lor le le lor le kawr mae lawr. Khoernar, ngaq ha arkhof 17 18 khof ngae, 12 dar dzaw-awq nar, aqyawfmaf nar 15 16 khof ngae nae lawr 12 dar dzaw-awq laer khawf jav mae. Heulof ghae deuq beu aqcawq maeqhu hu-aer le gharduq ngar nae, nar aerkhawf nae ngaq ha heulof-aer ghaqpyawq jav laer yawzaq-anr ngae nae teu navnav maqya siqnya baqda mirnae, dawr maqya mr-a lawr, tov-aer jav mae laer siqnya lawnmr-aq teujeq-aer le mawf mir-a ngaq jir ni. Aerkhawf ni-aq, tiq dar nyiq dar smq dar laer naqba tif-aer nae ba tser nyiq-ir keuvni maqngeur nar khawf ni-aq, tergar doq-anr dzaw-ir-eu, pivnya dzaw-ir-eu khawf ni-aq ma lof-aer aqcawq dzaw navmaqtser, รัฐบาล deuq bi dzaw navmaqtser par dzaw-ir le siq lawr. รัฐบาล tsawrhaq nar oeq khof bi dzaw taef nga. Aerkhawf nae ngaq ha ngaq khof aerghaq ni ya dzaw le de. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-euq gar mr-eu laer saflar paw tafler-eu nae gar yamr-eu baqda mirnae lawr, aqcawq ghaq pyawq lof maqya zmq mirnae laer ma. Nar teu teu tiqjeq pyeuf nga lawr. Mirkhanqzaq de jeq tiqkawv mirkhanqzaq nuinoeq nar, nawr aqcawq maeqhuq maqhuq nar, nawr naqba tif maqkeuvler nya. Naqba tif keuvler mawf nar, nawr aqcawq maeqhuq yahuq mae. Aqcawq navmaqtser ya laejae-awr, aqcawq navmaqtser nawr gar yamr dzaeq mae, sanqbof khawf ni yagui dzaeq mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Aerkhawf Miqyaer-euq garkawv-anr tafler nar, nawr aqcawq maeqhuq huq mawf-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq, maeqnan nan saq-aer jawr mae laer nga. Aerkhawf maeqnan tsawrhaq nar, maeqhu huqsaq yajawr ler mae. Yeqsur nae maeqnaeq taq-euq garkawv aqgeu gar mawrlar nga laer ngeur nar, Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 30 lafkhoer-anr laer boftaq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 30. Aerkhawf heuzir-anr aqcawq maeqhu jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq, tsawrhaq ghawqmyani aqkar karzir-anr aqcawq maeqnan yajawr-awr, heuzir-anr aqcawq maeqnan jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani aqkar karzir-anr aqcawq maeqhu yajawr taef-a laer boftaq mae. Garkawv heukawv dawq heudawq Yeqsur Kali ngaeq ngae, aqgeu jeq garkawv pyeuflar nga laer ngeur nar, dzeurlaf ngae ngaeq dzeur-eu gar dur mir-a. Smrmuiq smrbaw pyeuf-eu, smrmuiq smrbaw zaqguq tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar nae, Or saqlaq-awr, aqjox ghae-awr nae ngar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler ta. Aqjox ghae-awr nae ngar Miqyaer mirkhanq-anr ya urler nya la. Aqjox ghae-awr nae ngar Miqyaer mirkhanq-anr bae, Miqyaer mirkhanq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufler nya la laer narhaq nga Yeqsur-anr. Nar Yeqsur aer-eu, Nawr yawzaq-anr ngae nae Miqyaer-euq zanrdawq dzaw dzeur maqlor. Lawr, tsawrhaq-anr taqsaef, khaqmiq taqsheu, maerjuir taqjoer, smrkhoeq taqkhoeq, jaqmyawf taqmyawf, purlaf, nawr dzaw siq dzeur maqlor laer narhaq ngae tiqjawr, zaqguq heughaq jeq aernaeq, Or Yeqsur, ngar yawzanr zaq-anr ngae nae teu garkawv dzaw dzeur-awr nae ngar mrcaw luf ma laer aernaeq mae. Yeqsur Kali aqyawf bae jeq aernaeq-a, Nawr maqmr byan tiqjeq jav nga siq. Nawr jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf anqdzae jir-awr, shaq-eu zaq-eu tsawrhaq deuq-anr bae damq naeq jir-awr, cawba naeq jir-awr nae, ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer, pyur tiq baf maqyur ni, lawr pyur tiq baf maqngeur ni nawq-eu lafkhoer-awr ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, smrmuiq smrbaw heughaq uqduq ga mof-awr nae lawr, aqyawfmaf anqdzae jir nya-eu baqda mirnae, pyurshuir myawqganq yawmyaq jav-eu baqda mirnae, nuima lafkhoer cawv-awr nae of ir-eu mae. Nar khoerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, smrmuiq, lawtaw aqghawq lafnaq urler-eu khoer-aq, smrmuiq aqda mqtav mirkhanq-anr urler-eu navmaqtser awq-eu mae laer aernaeq-euq mae. Tov nar, aqgeu ghaq buq-ir law-ir jeq nya la laer Beqtuvluv narhaq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aer-eu, Heu-aq Miqyaer-euq gar pyeuflar laer aernaeq nga lawr. Miqyaer-euq gar mae. Tsawrhaqzaq-eu ghaq nae-aq, tsawrhaqzaq-eu ghaqpyawq nae tiqjawr ghae nae maqpyeuf ler nya. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-aq yawqjeq navluf mrnya mae laer aernaeq ngae tiqjawr, Beqtuvluv par narhaq khof mae nar, Tov mar-iq Yeqsur-awq, ngamaf lawr, nawq-eu zaqlanr pyeuf-eu ngamaf heudeuq yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr, ngaq-euq dmrma, ngaq-euq maernmr, ngaq-euq dama, myawqganq dawqtawvluf, yarkhanq dawqtawvluf, mrjeq sharkawv dawqtawvluf bidzae jir nae nawq maeqnan caw tae lar heu ngaq ha aqgeu jeq za laer aernaeq ngae jawr, Yeqsur Kali dzeurlaf ngae ngaeq dzeur-eu lof-aer, Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr bae aqjeq laer aerkhof naeq ta. Heuzir-anr nawq-eu aqda aqma nawq maernmr nawq nae yasmq ir-eu dawqtawvluf nawr zakhof-awr, zakhof khoertaef-aer maqngeur, aqgeu jeq par za siq nar, khaeq-eu khav-eu jeq khawf nae par za taeq-a siq laer. Aerkhawf aqkar karzir-anr keuvle ngae tiqjawr, 100 bymr dzaeqni, 200 bymr keuvni, nawq-eu gharduq lafsawq jav mae laer Yeqsur Kali nae aernaeq-euq mae. Khoerngaeq ghaq-eu taf nar, yawnyir 30, Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 30 heu Yeqsur Kali nae par ngaeq-eu dawq jav mae. Ngar tiqpov par aer pov ma de, ngar tiqpov par gui pov ma. Aerkhawf heuzir-anr aqcawq maeqhu jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani, aqkar zir-anr aqcawq maeqnan yajawr-awr, heuzir-anr aqcawq maeqnan jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani, aqkar zir-anr aqcawq maeqhu yajawr taef-a laer maeqnaeq-euq mae. Garkawv kawv aqgeu jeq baqda mirnae tov-aer nga aernar, uqshoe ir tseuv smrmuiq smrbaw khoerghaq-anr ngaeqkeuv-eu mae. Smrmuiq smrbaw teughaq nar yawzar zaq-aer ghae ngae nae, ngar-aq Miqyaer-euq zanrdawq-anr keuvkeuv-aer Miqyaer-euq zanrdawq-anr mrcaw baqda mirnae, ngar-aq mqtav mirkhanq-anr za-eu tsawrhaq pyeuf ma laer aqcawq maeqhu nae tsaqtsov-awr, ngar aqcawq maeqhu nae yurgeuf-eu tsawrhaq ma laer nuima khaqduq ni ghae-awr, taqdawq nar bo ความภาคภูมิใจ laer nga, nuikhanr shirshir-aer Yeqsur Kali-anr bae narhaq le-eu nga. Aqjox ghae-awr nae mqtav mirkhanq yajawr le-a, ngar tiq ghaq ma jawrler nya-eu laer aermawf dzuq pyeuf nga. Aerkhawf Yeqsur Kali aernar, nawr maqjanr jir tiqjav nga. Khoer-aq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf anqdzae jir-awr ngaq maeqnan caw tae lar-awq. Aqyawf heu maqjanr nya-eu baqda mirnae, aqcawq maeqhu nae ngar ya urler ma laer noeq khoer maeqnan nan saq ya urler mae laer Yeqsur toeqmaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu-aq naqba tif tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv aqsur-anr bae daeqdzaq-awr nae maeqnaeq-eu jeq pyeuf nga nar nar, Paqliqsaer deuq. Paqliqsaer deuq jir aqyawfmaf noeq nga. Ngamaf lawnmr-aq Miqyaer zanrdawq-anr mrcaw, yawqjeq nav khar boftaq-eu 613 dawq lafkhoer kharjav lof-aer ngamaf mr dui jir ma. Morseq-euq zanrdawq khofdawq khar boftaq-eu dawqdawq navluf ngamaf mrcaw jir ma. Teu baqda mirnae Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngae tiqjawr ngamaf ma naqba tif laer noeqtaq-awr nae aqyawfmaf Nuikhanr shirshir-aer, nuima huiqhuiq-aer, sarpawr gar gar-aer, laqkhaq caer caer aqyawfmaf daefluf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali Paqliqsaer-anr keuvni maeq keuv-eu dawq pyeuf mae. Aqyawfmaf mae aqcawq maeqnan nan saq yajawr-ir-eu. Nymr-aq mirtsaq tanqkhawr khoertav aqcawq maeqhuq huq-awr nae, zanrdzoeq pirma geuf geuf-aer aqcawq maeqhuq huq-awr nae, zanrpi huq pi bi pi-aer daef daef jawr-eu mae. Aerkhawf, aqkar kar zir keuvle ngaejawr, aqyawfmaf mae maeqnan nan saq yajawr-ir-eu. Aerkhawf ni-aq, Paqliqsaer deuq nae nodzae taq-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq lawr, Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqmr caw nyani, maqle keuv nyani, dardzaq-anr maqle keuv nya-aer, yawqha-euq iqbax yawqha noeqpov noeqpov-aer daef daef jawr-eu aqgeu-aq maqkaq, aqgeu jeq keuvle-a jeq, buq-ir jeq keuv-awr nae aqcawq maeqhu mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu tsawrhaq pyeuf mae laer nga. Teu-aq, aqgeu jeq-anr toeqmaeq keuv mawf nga laer nar, Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ngae tiqjawr, sanqpaq sanqma deuq aqter huq hageuf-eu baqda maqngeur-eu mirnae lawr, Paqliqsaer deuq aqter huq hageuf maqngeur-eu mirnae, aerkhawf aqsurghaq hageuf nga. Dzeurlaf ngae mawrdo anq-eu mae maqlar, dzeurlaf ngae kawq taf-eu tsawrhaq deuq aqcawq nae nodzae taq-eu, uqduq tanqnymr davler davler-aer guiqlanq maqshar ler nya-eu lawr, tsawrshaq irshaq irtaw, yawbo-eu tsawrhaq deuq zanrdawq khofdawq-anr maqmr caw nga laer aqcawq nae nodzae-awr nae, khoerbav maeqnan nan saq yajawr nga laer lawr, Paqliqsaer deuq nae, pirma deuq nae nodzae taq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr Yeqsur Kali aqter huq oe-awr nae, aqter huq irkeuv-awr, Miqyaer-euq mirkhanq garkawv aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awr, Yeqsur Kali-anr bi hageuf-eu baqda mirnae aqcawq-euq maeqhuq huqlar-euq laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, iqnan ngar ngaeq mawf-a de laer ma lawr. Ngar aqcawq maeqhu nae Yeqsur-anr mawr dzeur ma. Ngar aqcawq maeqhu nae kakhof-eu jeq za dzeur ma. Ngar aqcawq maeqhu nae buq-ir lawr-ir jeq za dzeur ma. Ngaq-euq zawq lafkhoer nae Yeqsur Kali-anr siqnya baebae-aq ngar ma. Ngaq-euq zawq lafkhoer nae Jarlif gui baebae-aq khawf nae ngar ma laer nuima noeqhuiq noeqhuiq-aer Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqmr caw ni taq daef laer mawf le. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, Miqyaer-euq dawq tiqdawq-iq maqgaq haw-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq dawq gaq ngae jawr pawv laer nawq-eu navmaqtser jan-awr, nawq-eu navmaqtser mawrdo damq nya-awr, nawq-eu navmaqtser Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq laejae lar-euq baw mr laer noeq nae, heu-aer saqtiq bif-eu gharduq pyeuf ma de. Teumirnae iqnan aqdui ha yawdaef daef ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-euq lafkhoer-aq aqcawq maeqhu jawr-eu tsawrhaq pyeuf mae laq? Maqngeur nar Miqyaer-euq lafkhoer khoer ngar aqcawq maeqnan nan saq ga-ir-eu tsawrhaq pyeuf nga laq? Aqjeq baqda mirnae Yeqsur Kali aertaq-eu nar, nymr mirtsaq heuzir lafkhoer aqcawq maeqhu jawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq keuv ngaejawr aqcawq maeqnan yajawr taef-a laer aertaq-euq mae. Iqnan-aq, aqduimaf uqduq tanqnymr davler davler-aer jaceuq-eu dawq jav nga. Iqnan aqduimaf tserbir tiqbymr yawshuif-eu dawrdawr mr ma laer aer mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawq gui gui-aer narhaq ma laer aer-eu mae. Ngeur ma laq laer marjawv ni yawqhar yawqha dawq heudawq ya narhaq khof-a de. Nar, Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 13. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 13 laer boftaq-euq mae. Ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Luq-ir saer-ir-eu garma-euq ghovkhaeq-aq, dzer duidui-awr garma sarlaevni dan-eu mirnae, urler-euq tsawrhaq yawmyaq mae. Yeqsur Kali aertaq-euq, ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq jeq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, ghovkhaeq yawdzer hmq nar, povmawr-awq yawawq. Teu baqda mirnae, urler-awq ni-aq, yawawq mae. Tsawrhaq urler-eu jir ni yawmyaq mae laer aertaq nga. Heugar nar teujeq-aer boftaq nga le. จงเข้าประตูแคบ laer aertaq nga lawr. Larghov ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Larghov ghovkhaeq yawdzer hmq nar, aqgeu jeq-a jeq. Tsawrhaq yawmyaq ghaq urler nya-eu baqda mirnae yawawr-awq lof-aer caw ur nya mae jeq. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Yeqsur Kali nae pandanr taq-euq garkanr-anr bae aqdui ha caw tae-awq laer ngae. Yeqsur Kali nae panmaeq naeqlaf-eu garkanr-anr caw tae-eu tsawrhaq shaq-eu zanq-eu jeq baqda mirnae, yawshaq baqda mirnae, urler khawf ni yawmyaq mae. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali nae maqpanmaeq laf-eu gar, larghov maqngeur lawr, larghov maqngeur. Mirkhanqzaq deuq nae pandanr naeqlaf-eu larghov-aq, aqgeu jeq-a jeq, yawdzer dzer lov ni ghae baqda mirnae urler-euq tsawrhaq yawmyaq mae. Heu aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf-eu dawqtsuif pyeuf nga laer ngeur nar, garma yawshuif hawr nae garma yawdzer-anr dur-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae de. Aerkhawf ni ngaeq jeq ngaeqkawv teu arma, aqduimaf-anr maeqnaeq laf khoer, aqjox paq nga, aqduimaf nuinoeq teu yawmuiq muiq-aer bi sharnoeq ni gharduq ngaeq-eu dawq pyeuf mae lawr. Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar-eu tsawrhaq yawmyaq jawr-eu mae. Yawsar taef-a. Jerluf ni laer ngar, yawqghaq navluf caw tae nya nga laer noeq-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aernar, yawqghaq navluf caw tae nya-eu garkanr maqngeur-a. Aqyawf nae can garkanr taq, yawshuif-a. Aqyawf urler-eu ghovkhaeq taq, yawduimaf-aer suf mae, kharngeur ghaq urler nya maqngeur-a laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu nar, aqgeu jeq-aer keuv nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ni jawr, mirtsaqzaq deuq daefjeq daefkawv aqjox-aer pandanr naeqlaf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Aqjox pandanr naeqlaf nga laer ngeur nar, สะดวกสบาย laer keuv nga lawr. สะดวกสบาย laer gar สนุก taq-aer dawq nar teujeq-aer nga. Yawduimaf-aer sar, yawduimaf-aer awq, hawr nae yawduimaf-aer byawq gha mo gha-eu jeq, teu-aq ghovkhaeq yawshuif. Mirtsaq tanqkhawr khoertav aqdui ha yawdaef daef ngae, Kalizaq deuq nawr maqaer ngar maqaer, mirkhanqzaq deuq daef byawq-eu lof-aer aqdui ha daef byawq luf ma lor. Maqngeur nar mirkhanqzaq byawq gha khawf ni-aq maqbyawq gha ni, Miqyaer-euq garkanr caw tae ni gharduq, Miqyaer-euq zanrdawq-anr mrcaw ni gharduq aqdui ha laejae luf ma laq? Aqcawq khaqmiq sheu nar, nawr sheu ma lor. Aqcawq jaqmyawf myawf nar, nawr myawf ma lor. Aqcawq maershuir shuir-eu jav nar, maershuir shuir ma lor. Aqcawq maerjuir juir-eu jav nar, nawr maerjuir juir ma lor. Aqcawq-anr nawqdzaq kawdzaq-eu jeq jav nar, nawr jir ni aqcawq maeqnan caw tae ma laq? Aqcawq navmaqtser nya dzaeq car dzaeq mawf-eu nuima huiqhuiq-aer aqyawf ha daef nar, nawr jir khoerlof-aer daef ma lor. Aqcawq aqdui ha navmaqtser teq-eu awv lafkhoer mawr nar, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-awr yaeqbawq-aer haw teq-eu mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni tov-aer daefluf ma laq? Teu-aq, ghovkhaeq yawsuf-eu daefjeq daefkawv garkanr pyeuf mae. Aerkhawf, ghovkhaeq yawjir-euq daefjeq daefkawv garkanr pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni-aq, ghovkhaeq yawsuf-eu daefjeq daefkawv nar, aqcawq mrlof-aer aqdui ha maqya mr-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Aqcawq nar arpar par par-aer sarlaev ni can nga nae, aerkhawf aqdui ha nar arpar par par can nya mae laq? Ghovkhaeq yawsuf baqda mirnae ngaeq nyir ngaeq-aer taeq taeq-aer taeq taeq-aer ya urler-eu mae, ghovkhaeq mae. Aqjeq laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf nga nar, ghovkhaeq maqngeur nar khawf ni-aq, garma yawsuf laer teu, Yaqkov sanqbof-anr hawler nar khawf ni-aq, aqdui ha-anr dawqtsuif maqlar mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar, Miqyaer-euq zanrdawq-anr mrcaw-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 23. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 23. Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu lof-aer, maqmr maqshar-eu tsawrhaq-aq, pyawq haw lafkhoer yawqha-euq myavpyawq-anr yawqha haw-euq tsawrhaq-anr dur-eu mae. Dur-eu taef mae. Aqkaq-eu nar heulof-aer boftaq nga lawr. Aerkhawf taq-eu dawq nar, aqkaq-eu dawq navmaqtser bof myaq taq gar hawq par dur nya siq de. เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ประพฤติตาม Tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr maqmr caw nar, ผู้นั้นก็เหมือนคนที่ดูหน้าของตัวในกระจกเงา Tsawrhaq khoerghaq nar, yawqha-euq, yawqha myavpyawq yawqha pyawq-anr bae haw-aer gar dur mae jer. กระจกเงา laer kur nga lawr, กระจกเงา. Pyawq-anr haw-aer gar dur mae. Nar heugar nae par gui tsaf ghae, 24 nae par gui tsaf ghae nar, heujeq laer par mawrlar nga nar, heugar nae par gui tsaf ghae nar, jeq laer par mawrlar nga nar, pyawq-anr haw-eu tsawrhaq deuq-aq tiqkhaer larkhaeq taef-aer yawqha yawlaeq yawca gar jav nga laer mawr-awr nae, bi-aer nae can taf nar, naqliq tiqpeu lafkhoer nar, aqyawf nae hawmawr-euq pyawq haw khoerghawr mae, khoerngae-iq mae jer lawr, khoerngae-iq mae laer ngeur nga. Aermawf dawqtsuif nar beu Miqyaer dawq yagaq ngae tiqjawr, aqduimaf ghoer ngar beu heujeq laeq mir-a-iq, ngar beu heujeq ca mir-a-iq laer noeqmawr-awr, uqduq tanqnymr nae dov-ir taf nar, yawqha yawlaeq yawqha yawca yawqha mr paq-aer ghae lawr, yawqha daefpar paq-aer ghae-eu khoer, uqduq tanqnymr nae ngae mawrlar gar nae aerkhawf, aqgar irdov la, uqduq tanqnymr ghovkhaeq nae dov-ir dzeur-eu taf nar lawr, ngaershaw aqgeu jeq-a daefpar ngar heu, ngaershaw Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqgeu jeq jav la, ngaershaw ngar beu aqjox ya daefpar, aqjox ya ngaeqpar la, dzaq-awr dawr aqjox ya parlar la, dm ghaq dm lmr aqjox ya parlar la, yawqha zawq-anr hawsav-eu khoer aqjox ya parlar la, Yeqsur-euq garkawv-anr tafler nae aqcawq maer maeqnaeq tsovnaeq khoer, ngar aqjox par-awr nae ngar aqjox ya maeq ya tsov-ir la, ngaer byov jir-euq mae. Noeqtaq nya geujeq la, aqur jala la lar-awr khaq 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 khaq-aer uir-eu garkawv noeqtaq nya-eu taef mae. Khoerlof-aer ghae-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq, Miqyaer-euq dawq taq, Jarlif lafkhoer marjawv ni ngae tiqjawr, pyawq haw-anr dur mae laer mawf dawqtsuif pyeuf nga de. Pyawq haw taq, yawqha khaqnav aqgar nav nga lawr, maqngeur nar khawf nae nuilaer aqgar laer aqjox jav nga, shaqnav aqjox navler nga, yawjuq yawjuq-aer aqjox ghae nga, nar ngaq-euq myavnuiv heu, myavkhanr aqjeq kur-a, heu myavnuiv myavshaev laq, heu ghae muiq-eu maqmuiq nga laq, yawjeq navluf mawrlar jir mae pyawq haw haw nar. Aerkhawf, pyawq haw khoer baftaq-awr, baftaq-awr nae, pyawq haw nae nawr irdov-awr, naqliq tiqpeu nyiq peu nar, pyawq haw lafkhoer kharmawr-eu jeq khoer nawr ngaer jir-eu mae. Tov-aer dur mae laer nga. Jarlif lafkhoer yagui-awr nae Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr bae bimawr lar ngae jawr, aqdui yadaef par aqjox yamr par nga laer lawr, khoerngae-aq siqler mae jer. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq Jarlif pyeuftaeq-eu taf nar, maeqnan paw daef-ir ngae tiqjawr, nawr maqdaef caw nar, pyawq-anr haw gar dur mae. Aqjeq guiqlanq pyeuf ta laer aermawf dawqtsuif ma de. Uqduq tanqnymr le-awr, nawq tiqghaq navnav heugar aer nga jer, zaqzaq tiqghaq navnav ma. Yawqha aqma bae ngaeqnaeq nga jer, aqbur zaq tiqghaq. Aqma-or laer-euq, ngaq-euq aqma ba uqduq tanqnymr jawr ngae beu ngaq aqma arnavni muiq-eu maqsiq nga laer lawr. Maqtsoeq ni zawr maqaer dm car, sawkheuq ni laeqtaq-awr nae, uqduq saerkanr yawmuiq-aer kavjur-awr, maqshawr-eu jeq aqgeu jeq lavshawr muiq-awr, maqluiv jeq yawmuiq muiq-aer lavluiv-awr nae, uqduq tanqnymr le-awr yawqghaq navluf-anr uirseuq seuq seuq-aer, aqlaf tsaq tsaq-aer yawqghaq navluf-anr ghoer laf ghoer caer-aer heulof daefle nga ma-or laer-euq. Nar dawq ngaeq ngaeq jir ni zawr maqaer ngaeq muiq nya nga lawr. Ngaq-anr khawf ni zawr maqaer ngaeq muiq lar ma uqduq tanqnymr le nar, nuima jir yawduir maqaer muiq-a pyur khawf ni-aq, heulof bifnaeq laf laer uqduq tanqnymr bidawq le ni gharduq nuima yawduir maqaer muiq nga ma-or. Dawq ngaeq ni zawr maqaer muiq, dm ghaq dm lmr khawf ni zawr maqaer dm car nga laer, uqduq tanqnymr jawr-eu aqma khoerghaq geufmawf nya laer aernaeq nga jer. Irkanr jawr aqma heughaq maqgeur laer lawr. Irkanr jawr aqma ghaq jawr-eu la, maeqtsoeq dur-awq yawmuiq-aer maqdm muiq lawr. uqduq tsaevkanr-anr buqza ni ghae ghae ma, kuiqpyur laer baeflaf baeflaf-eu dawq ngaeq ngaeq jir ni daeq-eu dawq, hawteq-eu dawq, yaeqbawq-aer ngaeq-eu dawq taef-aer yawqha zaq-anr ngaeq ngaeq jawr-eu baqda mirnae lawr. Aerkhawf uqduq tanqnymr le nar irkanr daeflof-anr daef nya mae-aq, irkanr daeflof maqdaef nya baqda mirnae tiqghaq tiqjeq parlar-eu. Nawr uqduq tanqnymr jawr ngae maqaer, irkanr jawr ngae maqaer, nawq-eu gar mrduq jawr ngae maqaer, nawr dawqdae gha gha can ngae maqaer, aqyawf tiqghaq pyeuf ma laf dui ha. Teumirnae taq-aer tsawrhaq nar myaqmyaq tiqpav สวมหน้ากาก laer nga lawr, pyawq kaq kaq-eu laer marjawv ni หน้ากาก le gar pyawq kaq laer ya aer nga lawr, myaqpyawq pyawq lanq kaq ghof-eu jav baqda mirnae lawr. Tiqghaq nav nar, myavpyawq lafkhoer paw-aq nyoeq khoer ni ghae, aerkhawf lafnyir paw nar lawr, uirseuq seuq taq-awr nae jav-eu, uirseuq seuq-eu nae jav-eu arbar khawf ni jav mae. Tiqghaq nav nar myavnuiv yawshuif shuif-eu ghae khoer, pyawq kaq kaq nar myavnuiv teu ni maqsiq lavjir taq-awr nae-aq jav mae lawr nae, heu nar beu myavpyawq-anr bae kaq ghof-eu baqda mirnae lawr. Myavpyawq-anr kaq ghof teu ghof gar jeq laer kur paq nga nymr pov-aq, gar uqlof aqguq nar beu, ngamaf lawrmir aqguq nar myavtov laer kur le lawr. Nar uqlof aqguq nar yufma ma nae lof-aer jawr paq nga, dawq ngaeq ngaeq lof-aer gar caev caev tov teu gar myavtov laer kur mae jer, gawrnyir lawrmir aqguq nyir myavtov laer kur mae jer lawr. Faf larmeu laer kur nga taeq dawq nar gawrnyir myavtov. Nar nymr pov jawr-aq, uqlof aqguq-aq heugar kaq gar pyawq kaq laer kur nga. Aerkhawf aqdir aqma nar หน้ากาก laer pyawq lawr, myavpyawq pyawq lanq kaq ghof gar jeq laer par kur paq maqsiq tiqpov aernaeq laf-awq de. Aerkhawf ni-aq, taq-aer dawq nar หน้ากาก laer kur nga lawr, paqlav dawq nar meur-eu mask laer kur nga nae mask, mask laer kur nga lawr. Gar kaq ghof ni gharduq aqdir aqma mask aer teudawq nar, heugar kaq ghof taef maqngeur, aqcawq dawq nae nawr myavpyawq pyawq lanq kaq ghof gar khawf ni-a aer dawq tsuif pyeuf mae de. Aerkhawf tiqjeq maqngeur teu-aq dawq garkawv-anr tafler nga lawr. Aerkhawf nymrcif ngar ngaeqlar mawf-eu aqjeq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar mawf nga laer ngeur nar, aqdui-euq Kalizaq daef jeq daef kawv lawr, aqdui-euq Kalizaq daef jeq kawv, Yeqsur Kali nae maeqtaq-eu lof-aer ma, yawqha-euq Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq keuvle ngae tiqjawr aqcawq-eu maeqshi yajawr taef-a laer nga. Aerkhawf ni-aq, mirtsaq tanqkhawr khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq nar lawr, Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqmr caw khawf ni ngeur-iq laer lawr, nawr luv nawr cae nawr za nar-awq ni aqcawq maeqshi yajawr taef-a laer. Aerkhawf Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer nar, Miqyaer-euq dawq-anr mr caw tsawrhaq deuq, Miqyaer mirkhanq keuvle ngae tiqjawr aqcawq maeqhu yajawr mae laer nga de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq-aer saqsaqler Jarlif ardeuv pyeuf ma. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21-anr nae 23. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 21-anr nae 23. Laer boftaq mae. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuikhanr, ngaq Da nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-euq mae. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawq maeq-eu maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-eu lafkhoer naef taedov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf mr-euq maqngeur-a lor laer tsawrhaq ghawqmya ghaq aer taef-a. Khoerngae, nawmaf-anr ngar maqsiq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq-or, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngar maqmawr gar, ngar maqmawr gar irbyov-awq laer aqyawfmaf-anr ngar aernaeq ma. Heu-aq Yeqsur Kali nae marjawv ni ngaeqtaq-eu dawq pyeuf mae. Jarlif ardeuv heudeuv yagui ngae tiqjawr ngaq-anr yawdur maqaer tsawqguf-ir mir-a. Yawzar zaq-aer ghae ngae nae Jarlif ardeuv heudeuv-anr bae noeqtaq noeqtaq-aer lof huiqlar ma lawr. Teumirnae ngaq nuima lafkhoer-aq, Miqyaer-anr jan teu marjawv ni jan ma laq laer yawqjawr navluf narhaq lar mir-a. Miqyaer-euq zanrdawq mrcaw gar dur nga uqshoe gar Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqyawf-euq tsawrmyanr-euq mawr naeq-aer taedov nya-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer guiqlanq khaqcaer guiqlanq dawqmaeq, aqyawf-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer Miqyaer-euq gar mr-eu laer zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmya jeq mr-eu ma laer mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aer-eu tiqdawq mawrlar nga, aqyawfmaf ghawqmya jeq mr-aq ngeur nga. Aerkhawf Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr bae tiqdawq ngaeq nga. Ngaq Da nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-euq mae. Ngaq Da nuima tsaq-eu jeq maqmr-eu tsawrhaq deuq-or, kawrma-aer ngaq-anr nae garmanr kaq gar irbyov ghae-awq laer taedzae naeq-euq mae. Kalizaq ma, aqcawq maeqhu nae Kalizaq geuflar ma. Narhaq-eu dawq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw ma lor. Aqcawq maeqhu nae ngar aqbuq-eu jeq za dzeur ma. Uqduq tanqnymr-anr aqcawq maeqhu nae davler ma. Narhaq-eu dawq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr mrcaw ma lor. Zawq lafkhoer nae ngar ma yawbae bae ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr hageuf lar-euq narhaq-eu dawq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr mrcaw ma lor. Ngaq-euq baqda mirnae ngaq pawnae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq naeq-awr Yeqsur-anr bisiq nya lar-eu ghoeq ghaq tser ghaq dzaeqni jawr ma. Ngaq nae sheuqjan laf-eu narhaq-eu dawq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw ma lor. Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr daefcaw ma lor. Heugar-anr aqcawq-anr bae bibuq bi law-aer ni-euq lawq, tsawrhaq yawmyaq ghaq-anr sheuqjan lar-euq tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf jaqmyawf maershuir yawmyaq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqmr-a. Yeqsur-anr bisiq nya larni Miqyaer-euq garkawv maeq-awr nae maeqjan-eu tsawrhaq yawmyaq jawr mae. Aerkhawf daefzir-aq khaqmiq sheur sheur daef-eu tsawrhaq yawmyaq jawr, yawzaq zaq-aer saqlaq geuf-eu par jawr-aq siq tiq ghaq tiq nav nar, siqnya siqnya aqcawq jagaq laf-eu baqda mirnae lawr. Aerkhawf aqcawq nae ja-eu taef ngar nae, aerkhawf saqlaq khoerghaq-anr bae dov laer maqnar-aq ghaq siq nga jir ni, teu-awq jannya paq-aer-awq maqghae nga nae, saqlaq khoerghaq khaqmae nae maqnarhaq nar-a ma. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw maqlor. Miqyaer gar arnavni mr huiq-aq ngeur mae. Aqcawq mirkhanq-anr nae pyurshuir-anr laf laer mr-aq ngeur mae. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw maqlor. Tserbymr tiqbymr yawshuif dawrdawr-aer daqdaq mrjawr ma laq. Miqyaer haw-eu khoer-aq, nawr aqjeq mr le laer haw-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr arnavni mrcaw le laer khoergar nae ir-eu mae. Paqliqsaer deuq aqyawfmaf mr-eu aernar, aqduimaf-aer mrnya-eu mae. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr mrcaw maeq lor. Yeqsur Kali Paqliqsaer deuq-anr yamawr ngae tiqjawr, lawr, lmqbymr lof-aer dur nga laer lawr. Lmqbymr lafnyir paw-aq, yawpyur pyur laer laeqtaq-awr lafkhoer paw nar yawbuf taef-aer anr-eu. Paqliqsaer-euq maeqtsoeq dm-awr, ngaeq-eu tmr-awr, luf-eu lav arghaer yawzanr yawduimaf-aer zeuq zeuq bawlar paq-aer ghae-eu, tsawrganr hawq ni yawma dzawgor taq laer jav-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali Paqliqsaer-euq nuima lafkhoer khawf urle ngae tiqjawr, aqcawq-anr myawqdzaq kawdzaq-eu yawqha aqda-anr yawzeu maqbaw-eu, miqcoeq miqma deuq-anr hawq ni yaeqbawq saerlu-aer myawqdzaq shuirdzaq-ir nya-eu, pyurshuir myawqganq zmqmyawq keuka khanr ngeur jeq-aer ma, myawqdzaq shuirdzaq nya-eu. Lawq nar khoertaef-aer maqngeur, murcoeq aqnmr deuq-anr khawf ni-aq, yawmuiq-aer maqcawba-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Aqyawf khoer nae Miqyaer yawkaq nmr yawduimaf-aer muiq nga. Aerkhawf ni Miqyaer mawf-eu jeq nar, aqyawf khoer nae Miqyaer yawkaq taef maqngeur, aqyawf khoer nae aqcawq tsawrhaq-anr khawf ni-aq, aqcawq yawkaq bimuiq mawf-eu mae. Nar, Paqliqsaer deuq-aq heu maqjav-eu baqda mirnae Yeqsur Kali aqyawf mawr-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali aqyawf-euq maeqdawq aqjeq laer aer nga. Nymq-mr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq maeqhuq jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngae aqcawq maeqnan nan saq, aqcawq maeqnan gar-ir taef-a. Aerkhawf ni nymq-mr-aq, aqcawq maeqnan gar gar jawr-eu tsawrhaq geuq-aq maqkaq lawr. Aqjeq aqjeq Miqyaer mirkhanq keuvle ngae aqcawq maeqhu, aqcawq maeqnan jawrjawr-eu khawf ni-aq, aqcawq maeqhu yajawr ler taef-a. Teubaqda mirnae nawr hawr nae ngar lawr, Miqyaer mirkhanq keuvle ngae jawr, maeqhu aqjox ghae tsawrhaq yajawr ler-awr, maeqhu aqjox ghae tsawrhaq ya urler nga laer ngeur nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq dzawlar-eu taf nar, Miqyaer-euq dawq kharjav lof-aer laejae laejae, mrcaw nyani gharduq laejae ma laer laejae-eu arbar heu yabi mawrlar-eu mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teu nar, ngar ghaq bif mawf mir-a. Ngar Kalizaq mur yawmyaq mur-anr jawrhaw-eu ma. Aerkhawf ni-aq, Kalizaq mur yawmyaq mur jawrhaw ngae tiqjawr, Jarlif dzawlar-awq laer kur ngae tiqjawr, Jarlif yawkhav-aer maqdzawlar mawf nga. Aqjeq baqda mirnae nga, ghawqmya jeq เหตุผล nya nga. Aerkhawf ni-aq, ngaq naqbawr nae yagaq-euq เหตุผล tiqjeq nyiq jeq mawrlar mae lawr. Naqba tiq, ngaeq-aer siqnya nar ngaeq-aer yamr caw nya jer. Ngar tiq ghaq taef-aer tsawrkhav aqda zawf-eu aqyuif deuq siqnya nar, ngaq miqzaq maqsiq nya nar ngaq miqzaq maqmr caw-aer, ngar ngaq miqzaq-anr bae ya hawsav nya. Ngar miqzaq pyeuf-awr nae ngar dzaw siqnya lof-aer ngaq khaqdzerzaq maqdzaw siq-eu baqda mirnae, ngar ngaq khaqdzerzaq-euq myawqkhaer yageuf nya. Teu baqda mirnae ngar maqdzaw siq mawf nya laer nga. Siqnya tsawrhaq deuq yamr caw-eu baqda mirnae, teumirnae maqsiq nya mawf nya laer nga, maqya mr caw ni gharduq. Nyiq dzer-aq yawkaq lof dzawler-awr nae mrcaw nar arnavni muiq nga. Zawqzawq lanni dzawler-awr nae mrcaw nar arnavni muiq nga. Kalizaq armur mur lanni dzawler-awr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw nar arnavni muiq nga. Tsawrhaq tiq ghaq navnav teu Jarlif aqjeq baqda mirnae maqdzawler nga laer nar, siqnya-eu garguv-eu baqda mirnae nga. Nyiq tiv tiqtiv-anr lekeuv ngae jawr, yamr caw-eu garguv-eu baqda mirnae Jarlif maqdzawler mawf nga. Smq tiv tiqtiv aqgeu jeq lavsiq nar, lawr, aqcawq maqbi siqnya mawf nga. Aqcawq siqnya khoer-aq ngaq-anr bae daeqlar-eu garguv-eu baqda mirnae lawr, yawqha yawtsuif baw, yawqha yawlaeq baw, Miqyaer-euq dawq kharjav-eu lof-aer aqcawq siqnya nar nymr ngar maqdaef muiq nya baqda mirnae, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aerlar nga laer guv-eu baqda mirnae aqcawq khawfni maqbi dzawler mawf nga. Nar Jarlif dzaw aryamq keuv-aer nar lawr, yawqha bawgawq maernmr cawqcawq-aer yawqjeq yawq mr mawf nga lof-aer jawr nga ni. Lawr, teu smr jeq, nyiq jeq smr jeq เหตุผล nae khawfni aqjav nga laer ma. Teu-aq, narhaq-eu dawq yawmuiq mae laq? Narhaq-eu dawq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laq laer ya narhaq-euq mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-awr aqcawq maeqhu ya urler-eu khoerghaq aqgeu ghaq maqkaq aqsurghaq pyeuf nga laer ngeur nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr aqcawq maeqhu huiq-aer laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq gar maqir-a. Nawr aqcawq maeqhu huiq-aer zanqler-eu jeq mrnya gar maqir-a. Nawr aqcawq maeqhu huiq-aer naef-anr taedov nya-eu gar nae maqir-a. Aerkhawf ni aqgeu jeq nae ir nga nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw maqmrcaw-eu gar nae ir-eu mae. Teu baqda mirnae, Yeqsur Kali maeqtaq-eu, mirtsaq khoertav aqcawq maeqhu jawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq keuv ngae, aqcawq maeqnan yajawr-eu baw-mr laer ngeur nga. Mirtsaq khoertav aqcawq maeqnan gar gar jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq mirkhanq keuv ngae jawr, aqcawq maeqhu yajawr ler-eu khawfni-aq baw-mr laer aertaq-euq mae. Aermawf dawqtsuif nar, saqtiq taq-eu lafkhoer, yawganr ganr-aer daef lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr povtser povtser aqdui ha yadaef-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Paqliqsaer deuq nar yawqha yawnya, Yawqha-euq smrmuiq smrbaw, yawqha pyurshuir, yawqha dzawjeq dzawkawv baqda mirnae, mqtav mirkhanq-aq cawq maeqshi ya jawrler ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf ni-aq, tsawrshaq zaqdeuq Yeqsur Kali zafkale ngaejawr, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw, Miqyaer-euq dawq yagaq, Miqyaer-anr bae hageuf, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngae heudeuq mae jer, aqcawq maeqhu ya jawrler-eu laer Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae, Kalizaq geuflar-eu armyav khof le, heugar nae maqir-a. Kalizaq geuflar-eu taf nar, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr arnavni mrcaw le heugar nae ir-eu mae. Maeqhu maeqnan ya jawrler-euq khoer de. Ghaq bif mawf mya nymrcif 30 peu dzaeq-ir nga. Heugar ardanqbae-awr nae, ya hawluf yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur laer aer ma de. Ngaq-euq รายการ aqjeq รายการ pyeuf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ lawr, marjawv ni ghae Kalizaq-eu daefjeq daefkawv garkawv-anr tafler nae ngar ngaeqdzeur yaf ma de. Iqnan nar 11 kawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu lof-aer, mirtsaq khoertav aqcawq maeqhu jawr khawf ni-aq, Miqyaer mirkhanq keuv ngae maeqnan ga-ir baw-mr laer aer-eu mae lawr. Teumirnae Kalizaq geuf ngae tiqjawr, Kalizaq pyeuflar ngae tiqjawr, saqtiq taq-eu lafkhoer yawmuiq-aer yadaef mae de. Marjawv ni yajan-eu mae. Jan-eu khoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw mrcaw yajan mae. Maqngeur nar, Miqyaer mirkhanq keuvle ngae tiqjawr aqcawq maeqhu yale ur ma laer maqnoeq-awq gar, aqcawq maeqnan ga-ir baw-mr laer saqtiq bif-eu dawq pyeuf ma. Heugar ya hawluf-eu nymrcif hawlar-eu armyav ghaq nga, ngaq ghaq nga lawr. Dzeur yaf ngae lawnmr-aq, 10 ghaq dzaeqni hawlar mae. Aerkhawf nymrcif-aq ngaq ghaq taef nga. Lawr guiqlanq sharshar-aer, Jarlif guiqguir-aer jawrnan pyeuf-eu baqda mirnae yawkhav laejae-euq mirnae, maqhaw lar nanr jeq nga nae aqjeq mirnae nga nar, mirshawq nae guiqlanq dawq ya narhaq-euq baqda mirnae lawr. Aerkhawf heu nar beu ngar noeq-eu taef nga nawr. Aqduimaf-euq aqjox pyeuf khawf ni-aq, aqduimaf jav nga de. Maeqha nan khawf ni hawpov nya baqda mirnae heu-awq tiqjeq maqngeur-a de. Nar, heugar maeqhu paw yawdaef daef davle ngae aqduimaf yanr lafkhoer yadaef nga de. Aqjeq baqda mirnae nga nar, โควิด nargawr heu yawduimaf lar doeq jir taq nga. Nar, aqduimaf siqnya lof-aer โควิด nargawr, coronavirus aer-eu heu hmq nar, yawtsaef-anr yawkhav-aer mawf-a jer. Yawtsaef-anr nar, ghawqmyanrni daefnya-awr garmanr kaq garni zawkeuv nya nga. Aqyawfmaf zaw laer maqngeur, jaqlaer khar paw baw pyaw ir nga nae laer, garmanr kaq gar jir irkeuv nya nga jer de. Nar tov-aer nar beu, aqyawfmaf mawrdo yawpyar nar, yawtsaef yamq nar beu lawr, ความชื้น laer nga. Ircuf yawkhav maqjav baqda mirnae laer garmanr kaq gar ghaq kaq-ir-a jer. Aerkhawf heugar saf heugar bae ircuf yawmyaq jav nar, aqyawf mawrdo saf ircuf nae tov ler nar lawr yawkan baqda mirnae laer gar kaq-ir khoer yawawq nga jer nar, teumir maqir kaq nya laer aqcawq teujeq aer nga de. Nar teumirnae heu yamq keuv nar yawduir ma-aer yayanr mae de. Maeqkaq yawmuiq-aer kaq tsoeq taq-awr nae aerkhawf haw yawmuiq-aer laeq laer lawr, garmanr civ kaq gar lof-aer jawrjawr-aer yadaef nga lawr. Nawr วัคซีน tiq laf tsawv dzeur nyiq laf tsawv dzeur ma laer khawf ni-aq, aqdui ha yaeqbawq saerlu-anr maqdaef ya nga de. Aqjeq baqda mirnae nga nar, วัคซีน teu-aq 100% laer maqkhmq naeqlaf-eu baqda mirnae lawr. Nyawq nyawq lar-awr nar-awq nar lar-awr pyaq pyaq lar nga. Aerkhawf ni-aq, pyaq khaq gar maqkeuv shir gar maqkeuv ni ghae taef nga lawr. Nar aqduimaf yayanr tiqjeq nar beu, aqduimaf jav ghaq tsawv dzeur-eu deuq lawr, daqnyawq-awr nae maqtsawv sawr-awr mae irkeuv ngae tiqjawr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq shaq-aer ghae paq-aer mae de. Aqyawfmaf-anr nyawq-aer ngae tiqjawr yawduir ma-aer nar-awr nae shir-eu arduq artiv-aer khawf keuvle nya baqda mirnae lawr. Teumirnae yawqha zawq lafkhoer tsawrmawq tsawrkhav jawr-awr maqtsawv tsawrhaq deuq jawr nar, tsawv tsawrhaq deuq-aq ngar lufbuq-ir law-ir ma laer noeqnoeq-aer tov-aer yaeqbawq saerlu-anr maqya can ngar nae, yawqha yawqha hawsav lafkhoer ya can mae de. Heu-aq lof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Nymrcif gar ya hawlar yawqghaq navluf maqngeur nar maeqnan paw pov yawqghaq nav khoertav guiqlanq keuvle luf-ur. Yawqha zawq nae lmrboq ni daef-awr, yawqha zawq nae laqkhaq caer caer maeqhu paw daef davle luf-ur laer guiqlanq bif lafkhoer heugar nae arsaq saq ma. บ๊ายบายครับ.